ko baregania ase studio senjera bene korengene tukulitangana kimas parabanya ariko bagoika ase egetasen kiagetembe jeni gongor kwa Aroni Ototo Nyangiri tubatrane ase ese omorobelio iga goika omwelio nabo gotonyora ase simi goitira sina mbere ase screen ya umanjo muligereri nabo igo emitandao yonsi ya Facebook, X, TikTok nabo igo YouTube na Getembe TV nabo igo app ya Getembe TV digital na irabwese App Store go se Play Store nabo gotonyora ayemo aseyemo karibu abaheshimiwa ime ya Getembe TV Nyamira Buyere mbuya mwana singe njogo atara go Getembe na goikira na gosanga muna into tujake na omoske edino bara karibu ase Getembe jitangana nabo koligere kamera igora manyo muligere lito aedingo ekwanere lietali yawe ekwanere kaliyo gokora ase account ya Nyamira gocha pagesa okora sara go introduce karibu. Asante sana Moradia chembolo kwa mheshimiwa Edna Obara kolega Nyamira County nominated MCA UPA party na indi nonda se chama ya UPA ntende tabangina ase chama hiyo nende nonda buna umurayo UPA party Nyamira County na nationally. Mheshimiwa Jeria karibu. Ya mano Moradia asa malitano mheshimiwa Jeria Nyakangi korwase Nyamira County Assembly nigonde member ya chama ya UPA yo togo kerete kweranere chama yaito yo to jochora president kurororo igo bia monaso ogotwaligani nambi ya mona ese ngenjo ko tara go cha Getembe TV nguchidoro go nyara kabato ko kwana mange kwa bwata karamuna na aba MCA mule be county Nyamira tonya ko to kwigwa mange kuru ese county Nyamira ko linde litanga kigima enkwanere se ebirenga bya bantu ne ligoro jetaro yo muske Fred Okengo Matiangi asoro gongorwa gusi ase anya to go tara litkoli chuma katara ange gusi yonsi akajebeka kati na ikia makia yupiengi arakatenga na kikia bwata libaga ase etaro yaje no nyene engenchembero brilliance yabe ya lengali koragana ngekiamo geupie ngereteli bagali na kegima tima tinga to gochaka no moskedi na tima tinga tale yenga kiura nyaka bago koje kwanira ai kurwa sori gonda tebe buna chama ya UPA ne chama to wate party leader itokoro kwa Amos Nyaribo His Excellency Amos Nyaribo lakini mara mange mamoro reka gotaba buna ere chama igatene to monyene no monyene chama yo igare Fred Matiang'i omoske Fred Matiang'i bono chire na kikwaro chite UPA transport mogete togenda tumwarigani omonyene party oyo the presidential candidate oito Kenya una mwarora na eta UPA yoka omugusina waterango no moske Fred Matiang'i kijao rogoro buna kwa Moroche mkwande Nyamira County buna kwa Rochago cha Keumbuere gati Nyamira na Kisi alafu che buna chitekemera buna igete Nyamira Kerenyo baka Jeblat sambire karo chibochwe ile igara lakini baada abantu baganye to presidential candidate yabo iye koro kenga aba usimba bwaterangene na sana nobo president wo moske Fred Matiang'i na inde yaora gete gente kia sana ikarwe signo ucha sabanto besko ikabatabenga busi Matiang'i itabiro nando nsa sara agende ene landmark ya renge yongo te yabantu betonga mbia mono sana teganya saba sina senge njotu arorire obuya woko ntorige sagu geke mono ego lakini dote bire abantu naki intuntore ready na Fred Matiang'i igo mbia mono sana bantu wetu mwensi pigusi both Nyamira na Kisi counties ase mwaeta nyasaba seni nenda moyo yoga endelele ne ground kiro muntamanya kama Fred hakuna igo bona ya turi morengo mugusi ngoji matara dotare na gujesa cheria akolengana noko ligereri kwao etaro muske Fred Matiang'i yekeranetie amagane ne birengera bino muna ababwatane beke amakia UPA
ikimaina nkiringanje ikiraniti na ndi ntu igwete nga chama yetu njabete presented viego na ndi ntu matenge chama yaye ndi getekira muntakaranga chama iwante gutumekana ya UPA bune saiga yomusi umuske jeria ekerangere kyongereke nimatenga bora nchirane na umuske edina munata ebire kolende na bora twale bire bitatu komenta igori etale yo yomuske Fred Matiang'i bia mono moralia seliva kana ende oganya gwitu twaganyerete igoro mugeni wisco uyorenke Fred Matiang'i our president chama ya UPA igoro njaro getie egintu getekyo gukumia egekwera abantu barenge na ukuganyoko nene muntu tari yani nandi ubwinye sako leteke kone astejo galije tu muri tusekende isabali ekabengi ya pi paka uji tukokora chebirate ase chama ya UPA etogoteria abantu basorora sobonge bere chesta sobonge egekwera already ya sokire candidate ko boli chikura presidential teri UPA yo kateri UPA yo chama ende yonspi watagete ko ruoro baso ase chama yo mugusi ne chama ya Fred Matiang'i ya ngusire abantu abange igoro na ona lengese mo ya uyugisi ebagotera buna umuntu etokwa chikura Matiang'i so candidate tubwate egento kinaro chekereke yo moralia na bwate omonguso nkone kale Fred Matiang'i litalioka nkone kale naenda abantu bakokerete litalioka na otatwara pati ose UPA lakini watebe na Matiang'i so abantu bakogete na kie epati bakoswane ya Matiang'i already nkone kale na bona lenge munyororo gorogali asitwara lengerero alipokelewa vizuri sana wa munyoro wa munyoro apokelewa bya sana abantu bamogokera na Matiang'i telipati Matiang'i lakini asenye tore ntu abanyene pati ya UPA uyoro epati ridole aba excellency Amos Nyaribo so epati ene twale chinguru asebono 2027 because into nyadika ndikoro chinyinge chi MCA chi senator na whatever wetere pati ya Fred Matiang'i so aba usia de large so tu avanchi to so bomo tusuki chama mutu pachole president na umuske na esetare yiga yonsi goro yogo chakwa yo muske Fred Matiang'i insachinde gwate gota no mora yole sekiamo kya UPA go sotene da basubate sekiamo kya UPA no muske jeria kirbo libagali no na basubate ndiri yale ngoro ekra ti morochi mone se mutu ye kamera go siko kwana libagali no ndiri yale ngoro again to yokanda teve mteto adenge logistics go arigani inse abantu kwaro chimono bari gukwana members of parliament na guchigoro so aba MC na roche bagari abo job ya asetaro yo muske Matiang'i ige yarenge kuringana n'ichinga kibabwate na kuringana n'emeroberi babegete lakini ese meroberi yo kubanga gocha gocha mwabete uniform de so kubanga kya gocha ngiye korekana gocha into abete involved ne party to arrange ne party na kikwaro chetu ikirega onye tutarenge involved angantware ngororo okay logistically bona litwachakire no monyego monene ubwete party let me say that honoring beyond the party it was beyond the party lakini rende we learned a lot twamanyira mange twarane tia mange and then twarochenga in event ngabona ndi nachigocha asina rabone party turatenenere kero montabe involved kero montare to lakini rende bono yo yarenge mono abantu buna se party let me talk about buna omo governor omo party leader omo chairman and secretary general wale pack wale motwa mono alafu na babande twarenge involved twarenga aware na ende twabate bisibeito munagenderera asimo wikera na into notokateke notore dategerendo nya kwarigire tumuru kwanda baka moino ikintu kagitara ngororo aba MCA bone bange alo wakada ba leadership andons na ikintu tabwate nonye no gotabanga tena musariuti ikina kyarenge gas lakini nchinga kintu understanding ane chinga
na riberera ria rengeri nene na bantu na bange barenge baganirwo kwa nechinza nyine taro ni ntambe ya renge yonse na ase obo raibwensi bwa UPA boneka kiaberege kurwanira runsa chindenga kire byama byanya kwa bigwa soke go changa mbitagete omusike Fred Matiang'i mune kiama gya Jubilee gyanya kwa mukwana ne byama bindensa chinde byaro kiringa mbitwali birenge go chiesale mune kiama kia UPA anene mono abali muri abara igorage karako bomo umuteneri wa basubati na abuno ole ngolengie tikali asini yorugwe epatiri lakini esa moya basubati inki yoranya ko bokwana igore birengere binga ebyama bine bigate konya kumurwanira omusike Fred Matiang'i uno muske jeri ateba Matiang'i vieka yani ni bangete ile taria Matiang'i erene chogete igare sell out andons ekero Jubilee gocha ya murwanira Jubilee ntunto ekuje ntori konye mega go senturi koje kana lakini Matiang'i esenyenjo ntaita origereri nki kyabera deputy president Gachagua garu tetusko akenyora ngatabu ati nyumba yaye akwaga egente kenele sonenene asoe presidential candidate yaito igobona akubugoria enyumba yaye iri atagete yomugusi aimo kenero akore coalition na Jubilee party lakini party era bwate ya enere UPA ekara coalition na Jubilee igo presidential candidate yaito na barabu no yomo lakini era no mwanya na matenge enere nyumba yane ekara coalition na Jubilee party then they can make another coalition unabona azimio yakoteki ya lenge onyo rento abato kwa Kenya egatakoba azimio kwa Kenya ekina kio to anticipated na kekora Jubilee necha bali bono untu we welcome them ekera Matiang'i no monene sana kuliko UPA baka chipati chine John Sochamu to reason pamoja tokore coalition yetu pamoja erinde ritina como sell to other parts na ase okobwatira nansa chinde njakagire nga baraibane ngo chabalenge nkoira na torese musikecheria na baraibanda babo wa munyoro musike rigati Gachagua na egwate wa munyoro njiria ase na baraibanda bakaronsa musike ngo chara balenge kwa son balenge ko sengo mubwatisi balenge setale yae lakini budget korekano nsa chinde ngenge ntumwa Kenya kwa kwanu ese kiama gose ngenge tukiate kwa spontaneous umusike Matiang'i kwa nyata yo Kenya kero muntu konya kuburi Matiang'i mogo tebanga yari ono Matiang'i bakare gochere bye ko monyene tari akorento ere bye ko monyene kero muntu arenga kuri nyumba ime ono ine party ya nyumba ime ono kuri nyumba ime na itabire na chugoche isiko wega ntuto chikomoni kurunkane kibago na kibago teo esigine inero kero muntu atagitamanya igobono the first even area tega tata gete muntu ndamo uruska morente ne arole gocha torera ke abantu bae bakoraki bakomosoki igobono bunachete omugusi agaitaba Matiang'i gagosoka kagwate chinguru unagosoka iskari amatenga njini mbwate home parking nimbwato gosiru kurunga osiru kurunga naenda stay yukero no chuko kwa na isiko inta itotegere kuru na abantu bakwana social media abaruye bagoteba ngamwaro chibuna bagusibe mugete inu mwasinyiru gochamo ekina kimatembe ara wote abantu bae igona barabu kire muntu orarenga tigato chamo there's a signal wetenga ki nchwamo buna bantabamo nera buna rwetega igarero nyeria irero wa munyora renge oroche buna agenda gachite kamatenge parking yo muntu umugusi ano se asabeta no ere kwateki no ale nero igona kwate chinguru na ndo ndeta yora tebanga nkyo bwate ondeta yora mwole nga tobwatike ka kire muntu nabaroche nga nachitereke kabu gesaina musike jeria se muno muteneli bwe abasubati se county ya Nyamira gweterese kya meke UPA zachinde karakwanya ko gusanga na bangina babino gusaba subati gore taro ya yenki banya ko bako komonyere gore je bwe taro ya yo musike Fred Matiang'i ya mono moralia na komedrandeli ngana lyo mwezi mwa idinateba oboli goro na kibali batachite I think rere kere kwarara bamuganyirete rugoro
tibale gocha sengincho maybe no yako banza chinde ntomopokea wararobo soko ono bamuruete na genda torale baturige torale gyoko kwaramba bona kine kimaro chibusi yarenge kwa vizuri ilikuwa poa so badire ro bamuganyerera kumopokea no maene opoka yusobo ntubona abantu bayisuko diatomopoke so ensemo yabangina amuralia ngotebaiga abangina bona ubona bawete na bamubogorie bamobereke nigitamba abu no mwana akoberekuria aromo kataratara so abangina batagete elinde basapoti Fred Matiang'i bamwikino oikire State House egekora baiwete bianaki na intutu anyolire kurubusire nda so mubwikano baiboire omumura mumuro ibono apoke bukenye ngima egekora batagete nera so State House muna abandi bawo so State House so ensema yabangina omuralia mbale tayari na ndi mbale tayari wakole campaign ekiyekora tuligaga no mwesi mwa Edina abangina baro no mane twachakire esafaria ye president yetu oli Fred Matiang'i abangina baramuna intu bigabonto tosoe asiji ward to register abangina totumeke kibesa cyetu because mungina tabwati besa au register kumotebe nawo beke star 509 hash tamanyeti tugomba register physically wikabono togende se binyoro toimukije besa itu into abanyere because nabe simu atole to register kuoro kina kimbali tayare kufutia se Matiang'i telia abangina boko muralia nole agency aba murana bwaba ya youth nabaya na ubatolentire Fred Matiang'i abe president toko basabira na togende gusabira Fred Matiang'i asagutacha umubisa etale obone wenye sai barorekane aseigo abangina bali tayari intu tole tayari asaba toligetire tolega getaya TV amena ki getembe TV tuachakire safaria abangina tueboye tobeke Matiang'i State House Bekima na sike Edina se ekiama mune kiama gose ekarokoligeria kiama nemeroberia kiama kia UPA ribaga ino buja muna abasubatindira nande ekarokoligeria igoro ya aira kikosobotenere bwe kiama ekega ngakiura bako kubwana kiranya nsajini kigiraga niko chenjigu egere kiama ke kenyerenga ngoska kere egegwango kende gose kerengo kende gechikoba ngangu cyana kere gose National Party gose gekine kurwa sikere kimuna kiama kende yonze kitegere gukina sinjira mosende igen jokanda gotebi already UPA ne National Party nsao kwa abuna ubotenene bore party leader ko Nyamira ne chairman ya Nyamira Secretary General yaru Kisi Bobasi a deputy party leader yaru Kisi organizing secretary igakoro Kiambu deputy organizing secretary oru Washington Gishu a treasurer oru Nakuru ngona ndo tigaira as leadership ekero the women lead okay nchenkoro Nyamira but my deputy Nairobi ekero kurigereri bune chama kere inkere national but still esengenjo ya demand because all over bone geto gente kwa register UPA nationally in 47 counties esengenjo ya demand abantu bande basago chaime unabona mugaba nago tebangere ngusukale Matiang'ire party leader kero muntu narere diasuki esengencho party nene kuwa individual if there are demands chigota the party leadership nebwate that provision is willing ekotabanga party gere nene tigatwaga chenyumba ya itebe ya accommodate kero muntu igobononye shida nerororo usukuga nikonde ngore goche gose demands chiche kero muntu atate korwandira so party sengencho party leader gose sengencho ya presidential candidate yetu tuntu ready the leadership are ready kero muntu aba accommodated ngano ari unabono onye totebe gose ababaigoro ndebya sora take gocha party ni ready as long as party yakoreki eiwekane kero muntu anyachirane na kero muntu anyekabera na nzachinde mwabangire mune ekiama ngandi nzachindo mu governor anyaka bagakoena na libageri ryo party leader gocheso Mosque Fred Matiang'i gose gente ngira kwanirwe sikiama igen tuyokanda kwane nkeri mu party leader
no mwanyene party bagambire logistics nchikoteki nchiro at the right time chinga kichuka chichi abene nabo bako kemo kerora na ntwarra musikecheria ntwarra bia mabinde biko kora obachori bulbwe binyoroime za chinde kia make pikero kia nyale kauge kwero belia semero beluneyo moraria UPA kolenga into bado etwaganyete president itara ichabuna bona jete tumanya gosobona se chibodi because already twara chorire gento kroka chikotineta kire ward iro bintu bigenderete lakini wono ko register abantu mune binde byakolire into nturakorekyo twaganyitake manyene nyangi araicha buna bona jitaga toyule kirekemo so tumeanza kufanya kila kitu tuachakira gukora safari y'ibintu ebi chikotineta ntochibwate meeting na bona umwisimu aide na bwate meeting na chikotineta na ncheka bwata on Wednesday yere West Mugirango so bono bagende binyoro aso kuregister abantu already tuachakire na otebe ngwekana igoro na lengo yugisi barora ba minto bata yetoko yo mabo candidate ko boli MCA kuro yugisi tukasha kuregister abantu tukamutikira kere kama details na kuregister arafu era monyana chache busonga office abera member ya UPA ajiwa contest yekero gekyo so tumeanza sasa tuko na rani tuachakire ne speed tuaganyete na nyingi kero monyene nyangi naro so twaroli naro bono tuachakire reshi kera tenenero era liro boronge ngano ale na liyo konyara kubaga korora na ningi mokora next na ekiama kia UPA na kikere majority ese county ya Nyamira timatinga ngiora kwane moske edna sigoro yabokorere bwe kiama kia UPA muni majority na ndekiama kelige kutari majority yo kiama ke kora county ya Nyamira nchenda tebenga UPA party iyo na nchenda ya mobo no mushimo jeria in na buba better elected ya bange na intus kana koba nominated ya bange Ntengo teba soburai chini yomu gavana Amosinyarebo otemire nonye chisegiri koro chechire Nyamira ryoka nesengencho abantu onye tori asoburai igoro opposition ekero opposition igase ono go oppose I think egento kegerete kigo to affect Nyamira mono egente getambe nsi asembe ebye korwa ase abantu baisiko mono eidamba etete chikora cyo bugavana usemba tagete bachake kuboria bugavana usemba gwate interest chabo ase kiruke bugavana ekero kora tse gichons pino no motori bata matunda no rokorake kwa magana ege siasa embe ya isiko nero ya to affect ru na into ase county ya Nyamira ochugo chabuna assembly yeto the same thing into tora bange lakini chisegi cha chirororo naende esengentu tore abantu tumaitengi togokora tegantebego onye nditwalenga abantu tufugu nonye no mugabana ngatakwati lakini twatenenirie chama twatenenirie serikali chama na serikali ekina kinaranga obe to twara abantu bago ase serikali aute gutenena esengencho interest cy'abantu bari Nyamira kiri kinyinge mbara serikali erorori baga ekorigas iri takire gokora na inde togo tabanga no muntu ya mutara korigas onye mugabana kabwate gaps into aba MCA togerete abwate gaps chiro esengencho buno onye negasi bari bachorire kurase ase chiward chabo bali na ubago teba iki ngeta kire okore ward na wa identify ninke kateki wende okoro onye tara identify nge para teneta kire korosibu gavana tago chayaros ekero wa identify as chibes chibe wana ntira church ba okore gasi nero wa identify chi project chigo koru na ndi nero kubwata chi project jusi akoriro osenchira akoro igomo no togo tabang mugavana tara kora gas onya wasino okore gas yao ayine tse yokorteki otinget ekiaro nya tabwa timode boro tina chako kora tse twabere ne ria kabere twa mugavana bere takira kuba impeached kabere musonde kwa speaker nere impeachment na mangana mange ona kero kuri gibi bintebi Nyamira intutwe kaba MC karongo chengo tabanga intuno na into assembly na ba MC into abanyane ntora emanya ngantinga kichezo chakoreke chatwereire na mwananchi natakira kore rwegas
lakini twatebirira abantu bari baisiko agotutumeka bobe bamana guchaga iga batokora intu togendete kurwana barabumba gendete kufaidika na ekerenga kia kwera mwana incho nyore ngatakwata maendeleo ari atakeire esa nyenchekero tokurwana nto chukogenda ga tubori omusisi ori otenete onye ne para inkie para etarakora ki etarakorera onye ne education inkie class ki etarakorera ntubwati bageri noko na goitana tokora ki togoitana igo bono UPA Nyamira county ya teneniri oburai borororo ekina kingoteba alafu yagerire eserikali ya teneniri bakabona yekirega igintu yokanda asabenkiringa into abanyene regardless ye party tore toikera stogoteba nga seginchi koraki chigo tokonya mheshimiwa sheria naye no rese kaunti ya Nyamira mwa ngusane sana timbatse kwanya kubwatira ne gugatia bwese riri no ana ndoro chaje kuraburu na chingunde chikorutu timaitinga na kwarenge gose ngiranya go kwana igoro iyo burai we no muna ekiama kelike bwate abaraia bange gose majority leaders county ya Nyamira bia mona ase party ya UPA nere bwate majority as county assembly nere bwate majority leader no ale na jibono ndi vice yaye mwisimo Edina ali whip vice ye whip gwetera se chisegi chabeire assembly onye tutalenge majority party ya UPA njalenge majority kanga nonye gabana tali obisi no mwisimo Edina teba kanga no kero tali obisi narange questionnaire bolile kwa bolie igoro yabagana tutarora kaneta seti abangi namba watero lingia sana abana bakonyire Nyamira nabangi numatonya utenenire jirete yora monyegeri isegi jumno goteba no nakurera undi elinge nasumwe tomo murango keresegi yarenge 2017 ne yabona munando ororo segi inonde unamagena moro cha korutwa chimbo kirekemo lakini ni nyasa karola kanduta yobwagetu aseigo egente kenene arangi tugona matobuli nyasaye rora kana anga se county assembly ya Nyamira segi etiri kwagaja segi ni gutagora kwa rantu ikuboka senate imwaro chinanka yubu yabole kayo yobole ngobwate procedure buronge obwenta kwa speaker ningo lenge ligo mwaro chekerekemo so e party ya UPA ya konyira mangana mange asobora iwa county assembly ya Nyamira na ndibuna twegendire obu yingu jibule korolekana na bionsi korolekana bira senjira yombolembe endo jengo sabaneke tigo molembo rolekana sa assembly rolekana county assembly no molembo rolekana se Nyamira at large na litura ega bana ikinga kinyorora kolegasi una bono mubwikano ebira kitani gotwagurite nduri kwaya buna likonye round ina lingo twali kwaya bigo kombo weke gusiye bon bigo kombo eronye mbure gotwa ebakorara mambi baimuka bacha kigasi gabano twangire chipara paka abantu bakumira da wese nande bona Nyamira na Kisi nduto awire gabano bobuire tigatumwe chiga kichinyororo akolegas tuganya mangana 2027 ando monokaroro stineroro biamono na mwata banga naye FIC ya whip majority FIC ya majority yes. Na musike Edina nere FIC ya FIC ya whip yes igo akaro koligere karo mura majority igo mbale esekia makia UPA bataiyo goseba so gro se mutaliko baikera ase UPA I think no oyo mabika because as a balenge elected yo mana sirete kurunyamaya ericha osiemo but one bakatigara elected bakatigara 5 yeah bakatigara 5 oyo mubieka osogete kuru UPA elected bandi bon spin over ne kino minochire so we are 8 as a county assembly Nyamira yeah na ndoko bando jingana chinzara jinko kenda chire na gani ese ebikaro bye bunge mashina ne bikaro bya yes bunge yende tumatinga kere kali goroko ya mashina ni yende tumatinga ke goroko ndio nyako kwa negoreji ye carpet
bunge mashinani muna ye carpet yeah tubonde bunge mashinani tubwati carpet but we are okay bunge mashinani muralia nkolenga njaite tubukuru 2015 telibono speak okeranyetia abu before njaite tubororo igo kwene destiny wote injale ngororo buna toko levi karobieto tabauti teyo nelia ye carpet wa ye carpet kere kamo this was supplement no tua etia kere kamo no tugetelia no nechime minister ya chenda no ya tilibo bunge masinani fitting ya kole na rono na ba nyakero kwamba ekiombekia public service board yibunge masinani na watu waetelia so nelieta tu lakini it is na vere buna ase speaker inere bunge bate bone mesi ndoimuke keburugo gija speaker ororo kere como gegwetiwa so bunge masira nelieta lakini ase speaker inere bunge eri ne speaker tayo ndoko nyeroke bunge unless vale wanje toibwane biego bororo tutwaro bwa matobuya toirane back togenda alia sitwa aselie carpet mwense bona so bwa toira noro because into wanjaine patiga mangana difference ndu patigo chia toira noro ikyo nyambaro kiwanja still into no tole bunge masinani bakalende yesairane abarende na ranga recommendation ya ruse senate ne linga sachinde ya machiko bakorekara munira machiko tunanie bikaro bye bunge mashinani nande umusike nyambega gisesa gatabanga nsachinde senate bwati nguru cyo kwa mwanga ye bunge ye county bwante gotena gusenga ye bwante goikaranza usenga ye bwante kobera igopa dongolengi ngukungusana bokora chiko bororo se igoro ye bikaro bya chipunge chichonsi bere kolende liboli ryo mweli umusike sheria nyamantara na guchese edina karo aba bago ikaranza ase bunge mashinani bunge ye carpet muna whatever nsachinde nkonyora muri mukwareganiko naba bunge ende babatebe ko simanyene bamenga ntubwande bikaro itukogetiga mutakere gocha gose nunko ba in fight murenga mutakere gocha gose mubwate chigurupu cheino chire kando munabone face majority vice majority leader gose deputy majority leader gose bwate list yawo gatanga abana bongo tainga mamingo mena natole noli na rata bya bae murali turi gukora boigo because as a speaker najireta abantu bonse bacha sale ono gochora kwa kiro mu MCA yeah igo speaker buna bona twalenge litanga twalenge 12 members bono twekire baka 16 abandi bakire barali no mane bunge masana no ekere bunere no ebintu bigwete no ite bwati carpet no akere ke muge gwetelibo so ntuntu bwati boundaries etobata eti karibu nande basa kwanja baiche toibwane toirane ba so ntuntu bwati boundaries bo ngocha bali twalenge 12 bono etwekire balenga 16 around 17 out of MCA bonse bale nyamira bale 34 yes umusike cheria umusike dina edina ubara debut whip go whip wera ba MCA ba sana kuchibunge mashinani yes na so far karoko tema gwikira ntachinda abande bale bunge yende ngaki reaction yabo ngaki akobaga kora tachinda karo ngo lengi ngemiremo ye whip no gotema gwikira na kobekamo MCA ba amu na gotema koranga ngayo otwara bange esomo ngutogere kendigeze kiri otakere okora ngaki reaction tachinda yabo bande bali gotoka ngabale bunge yende ngaki kabeka karo konyoranga ngotema oli kotema gwikira oyo mugosi babirega ekintu yokanda gotebe muraria Emira ebintu twarorire twarorire kogecha okobesana tutari kwa normal eka twachagete impeachment cy'umugavana ekero umugavana atagenda nka abo no borjo buchagete wa accept kulinga gavana ribota chichi ukagera nga speaker naye kwagera mugavana atakoreke atagenda ono speaker ukera bagonjero mu speaker ike maana ngiringa ase group twatenete na gavana na twatwata na speaker muntu ndi tayo ndatabikira abange tunge abangena ntuna abantabanana okuramo nde usogoteba toikire twasabire na twabatabire ngintu gyoka kera tokonya nyamira nintu twekabanyana turari solution bantu baisi komba karaki bagatokwana ketwa tete senate irete recommendation
tiri ku bind any house hasta iyo esenate ene enyumba yabo na into a house yaito itore autonomous ne nyumba yaito into to make decisions une a house to nkwarara nkyo mu senator atabo yotira Nairobi onye abagambia babari kurusikwe including mu senator including mu governor ito kero muntu aida ne chinkoronse tote benga nyamira nene una kubonde bwensi ngote ya vange bali semeri ya mwenu okero legally igabe kiregali ne court court nereto ete bunge mashinani orders alafu baadaye senate ya chile eco rule on top of yeko court order tuchiwana kuno ku contradict onye nditoko nyora senate yete etwarangere very much biased esengecho mo senator ali biased umo senator agotaba governor so anybody urashet no mo governor uyu tai ona kero kurigeriga to chamo ntutweka buna ba MCA ama tukoto bwate ne myaka ibere yatigire mwana nje natagete akorerwe emiremo to chamo tutige mashalti amange to appreciate kero yonde onye ne birugo batagete baira ne birugo batagete lakini bire asirichiko ekero ukera na asirichiko ekero tu akorego nyamire none mwaka yo mu tutege emyaka tutegete na uranyore twekonyere kugwa ku west chinga kisto okora ikyo ntyo kana ko tabiga bunga nyamire solution ni ntwa abanyana ba MCA twatemire okwana na barabu abantu mbare bayirete binte personal means to kumanya nkyo monta promise kera politics kero monta kwerwanira ko bwaye okwerwanira bone tutokata bayaya mugabano tutakogenda na barabu labda mbatebye mugabano bakagocha ngonya abande mbate tungo bamure chi minister bamureki bona usokero gakurororo umo speak ondase yori gavana nyari bana bakaraki bagosoka umate bintu bine bimbi kartaki mbiro lakini sentu twekerta gotabanga twetandire mono nditwe kabanyane twechandire ngotabyo kobere emyaka otabwatuna n'umusha emetenyo tabwatuna umushahara mwana inchi ska tamatenga tubwatuna umushahara pako wikeranga na ibeka nyumba mwago none ndagira mbira kubure sengencho tukumaiti ko yobo tutukane baganda pane tukano bombe na inde sengencho ni ntutweka toereterete shide igonche apiliane ntuna abantu togusabanya sae na ndo toigure ngatega tochamo tuirani chinkoronse ntuna abana abamo after 5 years onde tayora kwenyore kero mwana ndago chikwera kero muntu akwenda kivyake na kero muntu binte toda bange toramo nga 12 nga 15 nga 20 bikortik bi kero muntu akora aga agenda boy one segencho byo kagenda atabenga tigato chamo kwanza bone kanto bate presidential candidate tote binki to wosigana which is kogari tigato chamo tobegente kemo torokane as a good example which is sense na ahongo mojo kwa negoro yomushara timbetingo mushara yo ni mwe aba MCA mwensi mutaranya ro mushara gose na aba bunge ya mo gose yende gose ngaki gose na bakoli mirimo bose be county Nyamira gose goto obo mige ko bega bo mushara ritangani egente kenekebe teango tebi ngwetana nokobe ritangani obo bisa no bobe mbwati kwa gacha konde wansi manyange kare aswete abantu bari twarenge nsamo yokero twandite mitinyanye 3 okonyore negative payslip uchikobori watabusia sambaya maisha mbaya lakini bwana kare ikire tamani bintu bagachinche clerk naki a board bona yiwe egatere nokero bagachinche clerk twins bona tokaba tutabwate musha until muna bone court has to rule mbona to expect ngantonyo ara umushara but still bona paka workers ngote Nyamira ndalenge nganese ya MCA nana kora njomate na I'm an educationist professionally nana korora civil servants bakorwana stay na Nyamira staffs bakorwana igona bakoranga no muiko bire chabori ge igorre tuga gaswa story agaswa staffs to gaita na intutweka abana abamo nikitoko bunange kortiki keyo
Musikeria bire jana batara sana muna musikedi na tebire se county ya Nyamira asa mangana yuwe to musikedi na kwani ronzipi ngole kwa bere ko gwanjira sana asa mangen anyale kubaga kuya kwana nkioro chike takere ko korwe se county ya Nyamira akaro komenta na yu musikedi na kwanje elinde bona muna ba MCA soko chakira ba MCA munyaka ba moko banga ngosira muramo elinde munyaka moko jona no mushahara na bakoli ga Spanya no mushahara na magendera bana china ronyo magendera ya mono muraria kolenga mono mwisimu wa na kwani no gumaene ese giye cya kitupaka nonye tugoteba kuna staff staff okonyora bakura amabaisimiwa babu ati masikani abakoli ga Swe county inchege ntonale gusaba ndo mosaro ye karote na sande mbia abantu bakara soma egento getena enye besa teje bogi mambo iyo bon sipi puna mwesi mwedi na kwana into pati tote na bunge masinani negative silibu yache negative balia bebekera igaikabona musaro karate nina lakini unabona speaker ne body yaye ne clerk uyole kasete kolenga gutakira mambi matatu musara nko bekweri bon sipi teli ondete yogotigwa ege kora speaker ni gakora members 34 members nande gwikabanje bonse ekeroro murai no tachua no ramu no ramu yara no murai yara leader gwikomere igoso wo musaro je kubiko bakubiko bonsipi ege ntokene kinara gusaba nyasanche atokune 34 members matukutora no make tokumanya mwira no sturiko irana to sikane nandi tuanchane torusie obogechi no komokorerana muna mwisimu aidi na kwana ekora bantu baliamo none ndagerera bekugalia masinyukoli na machara bekualia munda sinyuko korenduki kunywa machayo so inje nasaba abasimu wa Nyamira bonsipi tuira namo tokolegasi ketu ibonanire ere rais speaker kwirana ali headquarter akolegenduki tokolegasi kuna tu alenge kuna watu wabete sworn in yeye ndonya utambira na nini onye bawo nyotena bunge masirani na tedi gasete dinera raudi so wege nteke de to chamo tuanchane buna litu alite kiapo aba na inki batuganyerete abangira bakusinyiko na matanga inki abo jugokwa no morali kende nkeyo magendero tayo umuntu baligere ingabana ndagabana gakolegasi nje kubasaba batiga mangana mange buna bano duwe president yetu ya chire Fred Matiang'i omugusi tuoro kiritali gena ki baka county assembly Matiang'i naje tororo ya bwenire ase igonche ngo basaba tuira namo tokolegasi tuira na assembly to bete sworn in tokanye miaka yeito rinya sara tuibwe uyo kore na irene kinyo turi kore namo kore na wakubategetiro na buye kero kurigereria getambukire getangani gyo koreto mu aba MC ya Nyamira ningo bwento ko mugi getambukire getangani gyo korokinga nintegete go ikaranza na ba MC go sindete kubeka ba MC ese ama MC yamo inche muralia mbia kwa boli swali inche buna ko gani kwane ko sirende buna abandi baganeti ntubwate our excellence nero litato ito utenete county government ya Nyamira induna abana baye agwente bona turangiri eko represent martigeri jikoro kurusko bono governor nero tigeri Nyamira at large aturangiri in 34 members ikaransi yamo after that atukwanire bunara tukwanire ntomolembe twara maskani ga kili libuna yabeire toro kigisambo gisuko na ki Matiang'i wako tokomoni chikura toro kyubwanchani toro kyubwamate ega ko romuralia nige gotoronye sabuli 133 ego tena kiere biya kera banta ba mubara mu mbali chingeni baibwana ine rende bona ntu turangiria tubeka mo muralia our excellency Governor Amosi Nyaribo atobekamo erinde to murembo yosoe tusuki Nyamira umusike edina se county ya Nyamira nebwate omurayo munene we county yoko yoro umusike Amosi Nyaribo nebwate yoko mubwate siega emiremo oyokoro kwa umusike Dr. James Ondicho Gesami tara igwekana sana ga okwane karo kumusana kweko genderete sindi matinga nongiora nyaka ko comment igoro yaye buna omokonyi bo mugavana we county Nyamira korengana na botutukana bulwanya ko babokorekana se county ya Nyamira nande ko bwatinga no ale muna omokonyi bo mugavana na ndeigo no ale kiama kya UPA
agekora no ba etiket ne ya monga gete ya renge igo gocha go inchenda bore umusikigesani uyora somo deputy governor ama tukamange tukumanya wakari functions nabora nyora magoso karo ere no mugabana lakini abana barayi baitu tubasigete bonsi n'abantu abanene n'abantu babwate timbuche nyine n'abantu babwate busara usubu ngaini obo nakibokoro ngaini gongo tebanga magoso tayo onya karoro atanya ko bagakugambwa twensi tuiranense that is umugabana no mu deputy oye barigani bachamu kurugabu barige aba bagochamo nere rais aba MC aba baito gochamo kera bagokwana umuntu oyomo twensi na butokwana umuntu oyo gongo teba tuobo mu no mushimo wateba ngekera twachiramo igenga bona mafuta akwitikera ase etuke yaron ekiyo kana kituka na iriboniga kurwa somo governor kurwa somo deputy onyamba kama onya magosa ande kare kera magosta komocha bantu bakogosa nambari baramo tugusaba mwaberane mochamo musikigesani Nyasaye nakwete kwa vitu aino muntu kwa vairo murai ase viwango tofauti tugusaba nona na bugocha as ukonyane na governor asoro chomo chandore irindiri mna into tokubarigereri tokoramuramo mutukwanire mwensi irinde tonyoro mulembe Nyamira e picture ito ya Nyamira nyara kuba ke go change bemono omoncho murigereri abo naba MCA kurwase county ya Nyamira abo igore abarayi bekiama ke UPA ime county yo nabo igo anmono mo skedna bara ngale omoteneri wabasubate se ekiama ke UPA wase Women League na go asense ngima ya Kenya nabo igo omo ske cheria kirbo ndigale omoteneri bwa abasubate se county ya Nyamira tonyaka batokorigereria mange na ngorengi sogojuko kore kara chinsa cha chiri na chirocho timaitinga gigeliura nyaka boko kote yomu Nyamira se karoto gojuko korera jide kaibirega ya mona muraria chengo te yabantu banyamira at large ubwanje ni buri baro getigoro witerase Fred Matiang'i ngusaba naende boigo abantu banyamira twira namo ubwanje ni ubogenderere ku county assembly paka county government yole our excellency governor tigatogenderere ko bamu na tusabirane tusukamo una abantu banyamira tusau yaliopita torene kitukunyesu Nyamira yeto inchina sabiro omulembe elinde tobamu turabanta bamu na site gabaseni moskedina ngana iriuranya ko bagokote segeto gochesa bamenye banyamira nchinda teyo bamenye banyamira kamuranche UPN party nandene saga yo mubusi bugo kero muntu ngo basaba mu register asobonge tubwate si inyumba yaito erinde ryo umureno ito nere nagosoka akurire nyuma nabakoranga abantu nabange abwate bakumubwate nyuma naboigo nonyo tigatoremerani nonyamagoso takubura twaremerani twabise binde esengento kirito koranse igana kitokoro kiense na inse boni ekero muntu amuri gete Nyamira account kendi yo sto korana kebege kana kebe igo kero muntu agoteba iga Nyamira account no bego ngoteba sobora iboito ase Nyamira account assembly tigatwaberane ama tukotobwata na make to chamo tworokinga na buto kunyara na buto kunyara ko bakam kendi yo skilite buto chanda nabo gaso mugabano ito leadership ya Nyamira county mugabano ito yoro mugabana naenda wa party leader UPA nimanye tena woniga Nyasaye na ko bungaini pamoja no moske mo deputy governor ito mochamo erinde county executive na county assembly dotware osimamo komo
mokore gasini na ntokoro basaiti yetu lakini toramo una bantaba moto kwana regente kemo ubosoku mbo basagutori erinde tosukinya mira yetu to another level. Thank you. Bia muno kigima abasike singejogo nyora libagana gutara gocha ase ge taseni kitu gya gatembe twagokira sana mwanya kwa mungu sanga amona into bali banyaka bagotoma chijumbe ao gocha ase nsimiga bagonyaka bakurubirengera byabo munabono Gideon Yoino agotebanga Gideon Oinga koronga Gideon Oinga korwa machoge nyabitunwa yagotebanga matiange gwa masikani muna omochoro bene echama UPA neresege mugusi ase igoti gatwelikie sobonge twensi una omogusi manje murigere mbya mona senge njogo sanga na into ase umurobige karoli kulia lero no to gukorera umurobiri iga tomera na chinsainye ase ekeunga chinsainye senjera yobikira no cheni ngoro kwaro ni toto nyangiri magiga yeche kamera nigo alenga fira kariri na boigo ansema ya transmission ya fira kariri bakubata na Mike Wisdom yanda gotor bolero buya ime ya Gatembe TV ekeunga kya mungusi. Superstores Nero eduka aso